Aloha mai kākou e koʻu mau hoa makamaka o YouTube. I kēia lā aia au ma Waimānalo ma Koʻolaupoko Oʻahu a ʻo ka hana o kēia lā ke kāpili ʻana i nā waʻa. Ma mua o ke kāpili ʻana i ka waʻa, pono e ʻike i nā māhele o ka waʻa. ʻO kēia ka manu ihu, a ʻo kēia ka pale kai, ka mea e pale i ke i ka hoʻokomo ʻana i ke kai i loko o ka waʻa. A ʻo kēia mōlina ʻōmaʻomaʻo, kēia mōlina lōʻihi, ʻo ia ka moʻo, a ʻo ka māhele keʻokeʻo, ʻo ia ke kāʻele. A i loko o ka waʻa, aia he mau noho no nā hoe waʻa, a ʻelua mea e like me kēia, ʻo ia nā wai. A ʻelua hana o ka wai, ʻo ka mea ʻekahi, hiki ke kāpili ʻia ka iako i ka wai ma luna o ka wai, a ʻo ka mea ʻelua, i ʻole hāneʻe nā moʻo i loko o ka waʻa, a laila piholo. A ua hoʻohui ʻia ka iako i ke ama. A i ke ama, maikaʻi ke ama e kōkua i ka waʻa e lana ma ke kai. Inā ʻaʻohe ama, a laila piholo ka waʻa. A ʻelua māhele pālahalaha ma ke ama, ʻo kēia ka lupe, ka māhele a ka māhele i hoʻohui ʻia ka iako i ke ama. A ma ka hope, ke kanaka. A ma ka hope o ka waʻa, he manu hope. A aia kekahi mea e ʻoē liʻiliʻi ana, um, hiki ke ʻike ma kēlā waʻa, akā ʻo kēia ka makuʻu. A i kēia mau lā, ʻaʻole pono e kālai i ka makuʻu, akā i ka wā kahiko, ua kālai nā kālai waʻa i kēia mea ma hope o ka moku ʻana i ke kumulāʻau, i mea e kauō ai ke kumulāʻau mai uka a hiki i kai. Ma mua o ke kāpili ʻana i ka waʻa, pono e hukihuki mua ke kaula like me kēia. A i ʻaʻole e hukihuki mua ke kaula, e alualu koke ana i ke kaula, a i laila e hemo ana ke kaula paha a piholo ka waʻa. A hukihuki no ʻumi kekona paha, a laila mākaukau kākou e kāpili i ka iako me ke ama. A i nanea nō ka holo ʻana o ka waʻa i akamai ke kū hoe. ʻAno maʻalahi ke kāpili ʻana i ka iako me ke ama, no ka mea hoʻokahi wale nō kui lāʻau a ʻelua wale nō puka. No laila, no ka hoʻomaka ʻana, e hoʻopili ke kaula ma lalo o ke kui lāʻau a e hoʻokomo i ka puka ʻē aʻe. A laila, e hoʻopili ke kaula i luna o ka lāʻau a e hoʻokomo i ka puka ʻē aʻe. A hana pēlā ma ke ʻano he keʻa i ʻehā a ʻelima paha manawa. E hana i ʻehā manawa inā ʻano pōkole ke kaula, a i ʻelima manawa inā ʻano lōʻihi ke kaula. ʻO ka mea nui ka hoʻolikiliki ʻana i ke kaula. ʻOi ka likiliki, a ʻoi ka wikiwiki. A ʻoi ka wikiwiki, ʻaʻole pono e ciciti. A ma hope o ka hana ʻana kēlā ʻano keʻa, pono e wahī ke kaula ma waena o ka iako me ke kanaka i mea e hoʻopaʻa ai. A laila, e wahī ke kui lāʻau a like me kekahi pūliki pumehana loa. A laila, e wahī ka iako, a penei e hoʻopau ai kēia ʻano hana. E hana i kahi puka lou a hoʻokomo i ka hiʻu kaula i loko o ua puka nei, a laila huki ka ʻaoʻao ʻē aʻe o ke kaula a e hīpuʻu kekahi hīpuʻu. E kala mai, ʻano kapulu ke kaula i ka nānā ʻana mai, akā lōʻihi loa kēia kaula, 14 ananā ka lōʻihi. Akā maikaʻi nō ke kaula ʻumi ananā ka lōʻihi. Eia naʻe, he mea ʻole ia i kēia kanaka nāna nā lima makuʻe. ʻO ia koʻu hoahānau, ʻo Kaʻeo kona inoa, a ʻo Kaʻeo Mehameha kekahi inoa ʻē aʻe, no ka mea, ʻaʻole i kana mai kona kiʻekiʻe. No ke kāpili ʻia ʻana ka iako me ka wai, hoʻomaka ke kaula ma hope o ka wai, a laila hele i luna o ka iako a i loko o ka puka ma mua pono o ka wai, a laila, E hele ke kaula ma lalo o ka iako, a laila hoʻi i luna, a laila hoʻi hou i lalo. A hele i loko o ka puka ma hope o ka wai. A laila, hele ke kaula i luna o ka iako, a laila e hana hou i ʻehā paha manawa. A mai poina e hoʻolikelike i ke kaula. I hemo ke kaula, e piholo ana paha. ʻAʻole makemake i kou waʻa e holo e like me ka waʻa o Moana i ka māhele āna i hīmeni ai, ʻO ke kai pili mai me ka lani o luna, ʻAuhea ʻoe, Mōʻiu ʻoe, a laila piholo. Makemake loa i kou waʻa e holo e like me ka waʻa o Moana ma hope o kēlā, a mau kona kāpili ʻia ma hope o ka ili ʻana i ka mokupuni, a mau kona kāpili ʻia ma hope o ke kīloi ʻana o Te Fiti i nā pōpō ahi i ia waʻa. Hoe kūpaianaha nō. Paʻa nō kēlā waʻa. Ma hope o ka hana ʻana kēlā ʻano keʻa, e wahī ke kaula e kaʻapuni ka wai me ka iako, a e hana i ʻehā paha manawa. A laila e wahī kēlā kaula, a laila e huki a māloʻeloʻe, a e nākiʻi a paʻa. E hoʻopā i ke kaula me kou manamana limanui i ʻole e alualu ai ke kaula. A i ka huki ʻana i ke kaula, e kuʻupau ka ikaika. A i kēia manawa, e huki i ka manawa like. A ma hope o kēlā, e hīpuʻu i kekahi hīpuʻu huinahā. I kekahi mau manawa, ʻoi nō ka paʻakikī o ka hīpuʻu ʻana i ka hīpuʻu huinahā. Mai hīpuʻu i ka hīpuʻu luahine. A ʻo ia nō kaʻu ʻano o ke kāpili ʻana i ka waʻa, akā nui nō nā ʻano like ʻole o ke kāpili ʻana i ka waʻa. ʻAʻole pau ka ʻike i ka hālau hoʻokahi. Mahalo nō au i ko ʻoukou nānā ʻana mai, a ʻāhui hou. Mālama pono.